Fàilte oirbh air ais gu Cluicheamaid airson beagan a bharrachd de dh'fhuasgladh, de fhuasgladh, unpacking. Tha sinn a' dol a chluich airson mu uair a thìde agus chì sinn dè cho fad 's a gheibh sinn mar gum biodh. An dòchas gu bheil cùisean gu math, tha cùisean taghta an seo, tha mi car sgìth, ach tha mi a' dèanamh fiughair ri beagan unpacking a chluich, so nach tòisich sinn. Ok, so sin a rinn sinn an t-seachdain seo chaidh, feel so serious moving into his place. Agus a-nis, dè an diofar a th' ann? Dà bhliadhna às dèidh sin, tha rudeigin eile againn. A-nis, tha seo gu math coltach ris an taigh, an seòmar a bh' againn. Nach eil? 'S dòcha gu bheil sinn air tilleadh dhachaigh. 'S dòcha gur sin sgeul air an rud a tha seo a-nis. Sin an D20, D20. Agus an character. Sin iad. iPad, iPod fiù 's. Na leabhraichean, uill, tha leabhraichean air na sgeilpichean mar-thà. So 's urrainn dhuinn dìreach cur riutha. Is dealbhan. Uill, tha prìne a' dol tro aodann an fhir a tha sin. So, dh'fhaodte nach tàinig crìoch ro thoilichte air an dàimh a bha sin. Nis, na dumbbells. Cuir sinn a-steach an seo. Ò, tha rudan fhathast a-staigh an seo a chuir sinne ann. Ò, bhobh. Nis, dè seo, 's dè suas an sin. Leabhraichean, leabhraichean, leabhraichean. Tha sin a' coimhead mar trilogy. Trì leabhraichean a tha air tighinn a-mach is sinn a' gluasad siud 's an seo. Nì, ò, 3DS a tha sin. Fear dhiubh sin agam fhèin. Agus an laptop, cuiridh sinn air an leabaidh an-dràsta e. Agus an tè seo a-staigh an seo. Pinn. Is dè seo? Creutair air choreigin. Plus, daolag. Daolag caca? An e sin a chanas sinn? Ok, cuiridh sinn portfolio fon leabaidh. Is ukulele cuideachd. Sgoinneil fhèin. Dealbh air a' bhalla. Ò. Yoga. Tha Maighstir Muc air tilleadh. Ò, nach buidhe dhuinn. Diploma suas an sin. Is dè seo? Chan aithne dhomh. Cearc. Ok. Dìreach dol a chur rudan an àiteachan eadar-dhealaichte an-dràsta. Ach thèid sin air an leabaidh. Dealbhan, cearc eile. Agus dè th' againn a-staigh an seo? Uill, leabhraichean. Ò. Tha e a' fàs ceòlmhor. Iad seo a ghluasad. Sin sin. Is CD, sin no geama. Leabhar. Ok. Sa leabhar. An leabhraichean, an tèid iad suas an sin? Chan eil fhios. No, tèid. Is dòcha. Right, ok. Nì seo a-staigh an seo, tha mi a' smaointinn. A-staigh an sin. Coltas a' gheamaichean a bh' an seo, so leide. Cuiridh sinn gu h-àrd iad an-dràsta co-dhiù. Saoilidh gu bheil sin rud beag ro àrd. Agus na cearcan. Sin sin. leithid na leabhraichean mòra againn, fhios agad. Ok, sin an sin. Is càit a bheil an computer againn? Oh. Is càit a bheil an cat? Tha mi a' smaointinn, is cinnteach gu bheil sibh uile a' smaointinn sin cuideachd. Càit a bheil an cat? Oh, tha laptop againn, tha sin a' dèanamh ciall. Cuir sinn sin suas an sin. Is seo, no, tha sin ro àrd. Ok, well, fosglaidh sinn na bogsaichean eile co-dhiù. Is cinnteach gu bheil seo uile a' dol a-steach an seo. Ok. Sgoinneil fhèin, sin suas an sin. Nis, a bheil rùm gu leòr ann airson na rudan seo air fad? Coltas gu bheil. Agus chan eil airson sin. Bheir suas an seo. Ah, chan eil sin a' fosgladh. Is dòcha na staidhre sin cuideachd. Cool, cool, cool. Tha an sound design anns a' gheama seo, tha fhios agad, na fuaimean airson nuair a bhios na diofar rudan a' nochdadh air an làr, no air leabaidh, no rud mar sin, is toil leam iad, tha iad air an deagh dhèanamh. Ò, a bheil sinn deiseil a-staigh an seo? Uill, tha mi dol a ghluasad dìreach rud no dhà. Bidh e nas tighte, fhios agad. Ok. Seo mo leabaidh. Chan eil mòran againn ri dhèanamh a-staigh an seo, ach 's e dìreach a bhith a' lorg àite airson na leabhraichean mòra seo. Agus a rèir choltais chan ann mar mi fhèin a tha i, chan eil i deònach gu leòr dìreach pile leabhraichean a chur air an làr. Different strokes for different folks, mar a chanas, ach a-nis càit an tèid seo? Tha mi a' taisbeanadh m' aineolas an-dràsta. Ach is dòcha, sgoinneil. Uill, cha chreid mi gun còrdadh e leis na leabhraichean a bhith anns a', san seòmar, ach, san taigh-bheag. Chan eil na faclan agam an-diugh, tha coltas. Right, an urrainn dhuinn iad seo a ghluasad? 'S urrainn. San uair sin na trì, yes. Ò. A bheil sinn dol a, a bheil, a bheil, no, chan eil, no. Bha mi an dòchas gun robh sinn dol a dhol sa bhinn. Ach càit an tèid e? Tha sin inntinneach, cha robh fhios agam gum b' urrainn dhut sin a dhèanamh. Leabhar rudeigin ro mhòr. Right, okay. Air a' bhalla, 's dòcha? Chan eil sgath fhios agam càit an tèid seo. A bheil bin eile ann? No leabhar no rudeigin? agam ri chur air an sgeilp gus nach fhaic mi e. Chan eil sgath fhios agam. Dè ur beachdan, a chàirdean? Beachd sam bith agaibh? Any thoughts on where that should go? Chan eil e airson a bhith a-staigh an seo. Doesn't want to be in here. An urrainn dhomh uinneag fhosgladh? Chan urrainn. Tha mi a' smaointinn gum bu chòir dha a dhol sa bhin, ach chan eil really an roghainn sin agam, tha coltas. 'S dòcha. No. A bheil àite ann far nach faic mi e? Chan eil sin ag obair a bharrachd. Cha robh mi an dùil gum biodh feum agam walkthrough airson a' gheama seo. Ach dìreach dh'fhaodte gum bi feum agam air fear. Chan eil sin ag innse dhuinn càit am bu chòir dha a dhol. Ah, beachdan sam bith, a chàirdean? Sin sin. Inntinneach. Bha sin car doirbh, a rud mu dheireadh an sin, ach seo sinn. Ò, fhuair sinn sticker eile. Is dè tha cantainn? This room used to feel bigger. B' àbhaist dhan seòmar seo a bhith a' faireachdainn nas motha. Okay. 2013. Càit a bheil sinn a-nis? Okay. Flat meadhanach mòr. Right. Well, beag, ach fios agad. Seòmraichean ann, seòmraichean. Okay. An Fhraing, an Eadailt, leabhar, leabhar, Lunnainn, oh, an Ìsiltìr, leabhar, leabhar, is leabhar. GameCube. GameCube. Wii. Sin e. Coltas, oh, 's dòcha Wii Sports air sin, sin tennis. Simpsons Hit and Run, abair classic. Tha mi a' smaointinn air aon de na geamaichean Zelda. 'S dòcha Wind Waker no rudeigin. Mario Kart Double Dash. Chan eil mi cinnteach mu dheidhinn sin. Animal Crossing agus cearc bheag. Sgoinneil. Dè th' againn a-staigh an seo? Remote. DVD air choreigin, 's dòcha? Tha sin a' coimhead mar DVD de na leabhair fantastach a th' aice. Dh'fhaodte gu bheil mi ceàrr. App. Dè sin? The Matrix. Sgoinneil fhèin. Ù, chan eil mi cinnteach mun fhear sin. The Hobbit, an e? Dè seo? Sin na leabhraichean. Sin iad. Trilogy. 3DS. Geama 3DS. Coltas Pokémon air sin. Pokémon X, 's dòcha. Chan eil mi cinnteach mu dheidhinn sin. 'S dòcha Animal Crossing a bhith an sin. Ah. D20. Fenty am Mini aice! Ò, 's toil leam e, tha gaol agam air. Is coltas gur e sin an leabhran aice airson D&D. Dìreach sgoinneil. gur e seo na leabhraichean D&D aice, actually. Player's Handbook, Monster Manual, DM's Guide. Dè sin? Geama eile. Dè sin? DVD an-diugh. Right, gluaisidh sinn rud no dhà an seo. Thèid a' Wii a-staigh an sin. Sin a' Wiimote. Agus GameCube. Oops. Tha mi an dùil gun tèid sin air ais barrachd. Cuiridh sinn sin an sin ma-thà. Agus na geamaichean seo, càit an tèid iad? Tha ceithir aca an sin. An gean còig? Sia? Chan urrainn. Ok. Sin sort. Sin dà an sin. Agus gheibh sinn na geamaichean seo os an cionn. DVDs, ma-thà. 'S toil leam an ceòl. Bidh mi a' cantainn sin gu tric air a' phrògram seo. Ach cha bhi mi a' taghadh geamaichean le droch cube, chanainn. Chan eil sin really ag obair, ach nì sinn sin an-dràsta. Is na leabhraichean seo. Is na leabhraichean sin. Chan eil fhios carson nach eil iad a' dol air an taobh, ach sgoinneil. Cuiridh sinn sin an sin an-dràsta, chan eil fhios agam na th' ann. Na beanbags. Sin agad e. Oh. Leamach. Chan urrainn dhuinn, no, chan urrainn dhuinn a chur air dèanamh. Ò, tha na dèideagan, an t-uabhas dèideagan a' tighinn leatha an turas seo. 'S dòcha gu bheil i còmhla ri cuideigin nach eil buileach cho, well, aig nach eil an aon uiread de stuthan. Agus tha barrachd. Tha cearc a bharrachd aice, sgoinneil fhèin. Is cuiridh mi sin an sin. Sgoinneil. Right. Gun a' chuid sin, dè th' againn an sin? Okay. Sgian, forc. Coffee, snasail, yeah. Agus grinder cuideachd. Chan ann a-mach air an app a tha mi. Right, 's e seo. Coasters. Sgoinneil. Soy sauce. Ola. Pana. Tha caran, tha rud beag run down, is agad, tha rudeigin ropach. Saoil an urrainn dhuinn teachdaireachd a chur air sin, yeah, sin. Dealbh. Rionnag. Trì. Salainn. Oops. Na mugaichean. Nis càit an tèid na mugaichean, eh? Suas gu h-àrd. Leis an siùcar. A-rithist, chan ann mar seo a dhèanainn fhèin e. Ach bhiomaid ùine fada a' cluich a' gheama seo nan robh sinn a' dèanamh a h-uile càil anns an dòigh a bhithinn fhèin ga dhèanamh. 1000. Uair eadar uair, uair, uair. Chan eil fhios agam. Ok, a bheil againn ri Tha mi a' smaointinn gu bheil, gum faigh mi achievement air choreigin ma nì mi seo. A h-aon. Cuir ris a dhà. 'S e sin. Ò, no, feumaidh sinn dèanamh gu h-ìosal, tha mi a' smaointinn. A h-aon, cuir ris a dhà. 'S e sin trì. Sin agad e, sin agad e. Halò, Logie Bear, ciamar a tha thu? Tha mi gu dòigheil. Tha mi dìreach air crìoch a chur air aon level, seo an dàrna level againn an-dràsta. Is mi an dòchas, chì sinn, chan eil aithne dhomh dè cho fada 's a tha an geama seo, dh'fhaodte gun cuir sinn crìoch air an-diugh, dh'fhaodte nach cuir, chì sinn. Chì sinn fhathast. Is ciamar a tha thu fhèin, a Logie Bear? Againn. Feumail ri linn Covid, gu h-àraid. Fhathast, ah! Spongichean a th' ann. Bha mise riamh an dùil gur e pasta a bh' ann no rudeigin, ach. Dè sin seo? Sin. Sponges, sgoinneil fhèin. Truinnsear, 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 truinnsear. Colander, truinnsear, bobhla. An urrainn dhomh a chur san abhainn? No, chan urrainn. Ok. Ach dòigheil, tapadh leat, ach an eadar-lìon cho dona aig taigh mo charaid. Ò, is truagh sin. Uill, taing airson a bhith còmhla rinn. Chì sinn mar a thèid dhuinn le unpacking an-diugh. Tha e a' còrdadh rium gu mòr. Tha mi dìreach air, is bha mi ag innse seo dhut, a Logie Bear, dìreach an-dè, ach tha mi dìreach air crìoch a chur air a' gheama Her Story. Ged a chluich mi air Cluichibh Muid, tha làn Bheurla. Ach chòrd e rium cho mòr gu bheil mi dìreach air tòiseachadh a bhith a' cluich geama a tha nàdarra de, chanadh iad sa Bheurla spiritual successor. Càit a bheil seo? Telling Lies. Agus tha geama eile bhon aon neach, no an aon sgioba, dìreach gus nochdadh an ath-sheachdain, den ainm Immortality. So deagh choltas air. So sin a tha mi air a bhith a' cluich nam àm shaor mar gum biodh. Nuair nach eil mi ag obair air an thesis. Ach co-dhiù, co-dhiù, tha sinn a' cluich geama, chan eil sinn a' smaointinn mu dheidhinn an thesis. Ò, bidh e taghta. Bidh e taghta. Latha air choreigin, bidh e taghta. Right, cuiridh mi seo air a' bhòrd. Agus iad seo, iad seo, a-staigh an seo, tha mi a' smaointinn. Seo, stuthan bèicearachd. 'S toil leam fhìn a bhith a' fionntadh. Chan eil mi air sìon a dhèanamh airson mìos no dhà, feumaidh mi aideachadh, well, dh'fhaodte mìos. Ach, aye, tha stuthan agam a-staigh airson aran uinnean, ach chan eil mi riamh air sin a dhèanamh. So, feuchaidh mi sin. An rud mu dheireadh a rinn mi, b' e pretzels, agus chòrd sin rium. Bha iad math is blasta. Ach dh'fhalbh iad fada ro luath. Dìreach fada ro luath, hey. Right. Nì mi an seo a chur an sin. Dè mu dheidhinn seo? Nì mi, right. Oops. A-staigh an sin. Nì mi. Okay. Sin suas air. Ah! Suas an seo. Ach càit an cuir sinn an dà rud a tha sin? A bheil space a-staigh an seo? Mar a ghluaiseas sinn rudan. Chan eil fhios a bheil duine agaibh air Resident Evil 4 a chluich. Ach tha seo a' cur nam chuimhne rud beag sa gheama sin, tha agad ri an aon seòrsa rud a dhèanamh. Tha sin, tha coltas neònach air sin, tha mi cinnteach. Ach an aon seòrsa rud a dhèanamh, oir chan eil ach beagan space, beagan room anns a' bhalaid agad, agus tha agad ri sgioba ammo agus gunnaichean agus rudan a dhèanamh. So tha agad ri seòrsa Tetrising a dhèanamh. Deagh gheama a th' ann, mholainn gu mòr e, tha remake a' tighinn ri dh'aithghearr. Bidh mise is mo charaid a' coimhead air am film Monster Hunter a-nochd, 's chuala mi gu bheil e uabhasach. Dè am film geama as fheàrr leat agus dè am fear as miosa? Deagh cheist, a Logaidh Mhòir. Tha mise cuideachd air cluinntinn gu bheil am film Monster Hunter dìreach sgràthail. Chan eil mi air fhaicinn, ach sin a tha mi air cluinntinn. Am film geama as fheàrr leam. Uill, tha sin doirbh. Oir tha filmichean ann, tha mi a' smaointinn gu bheil e rud beag a rèir dè tha cunntadh, fhios agad? Oir an e film geama a th' ann an Wreck-It Ralph agus a th' ann an Scott Pilgrim? No an e dìreach filmichean air an tug geamaichean buaidh a tha iad sin. Tha e doirbh, tha mi a' feuchainn ri smaoineachadh mu na diofar gheamaichean. Tha mi ag iarraidh Unpacking Resident Evil a-nis, Flat Big Bìodach Leon Kennedy. Chluichinn sin gu bràth, chluichinn sin gu bràth. Tha mi a' smaointinn, bhiodh e cho math nan robh iad an dùil, fhios agad, DLC a dhèanamh, no geamaichean eile a dhèanamh le diofar kind of properties. Tha thu a' faicinn sin an-dràsta le, fhios agad, Fall Guys agus rudan mar sin, tha iadsan a' dèanamh crossover le Halo an-dràsta agus rudan mar sin. Agus bhiodh e math, tha mi a' smaointinn. Film geama as fheàrr, film geama as miosa. Right, tha mi a' dol a dhèanamh Google beag air dè na diofar filmichean a th' ann. Oir tha mi a' faireachdainn mar gu bheil mi a' dìochuimhneachadh cò riutha. Na filmichean Resident Evil, Sonic the Hedgehog, Super Mario Brothers, mar a bhiodh dùil, Detective Pikachu, Warcraft, Tomb Raider, Tomb Raider, Tomb Raider, Doom, Street Fighter. Tha seo a' faireachdainn mar droch phìos bàrdachd. Tomb Raider, Tomb Raider, Tomb Raider, Street Fighter. Uncharted, Mortal Kombat, Assassin's Creed, Borderlands. Chan eil sin fiù 's a-mach fhathast. Seo sinn. Is fheàrr leam fhìn, 's e film Street Fighter bho na naochadan. Chan eil mi air sin fhaicinn, ach tha mi air na memes a chluinntinn. For me it was Tuesday, agus rudan mar sin. Alright, tha mi a' coimhead air liosta an seo. Tha mi airson am film Assassin's Creed fhaicinn. Oir a rèir choltais tha e sgràthail. Ach is toil leam sin. Agus is toil leam Assassin's Creed. A-mach às an liosta seo a th' air mo bheulaibh. Ò, deagh phuing a tha sin. Tha filmichean animated ann cuideachd. So, tha sin doirbh. Ma tha sinn a' cunntadh iad sin, 's dòcha Pokémon 2000. Pokémon 2000 air leth math. Cuideachd, Final Fantasy Advent Children. Nis, 's e sin am fear animated, chan e sin Spirits Within. Agus, ach air an liosta seo de live action ones, a th' air mo bheulaibh, a th' air Wikipedia, so you can play along at home. 'S dòcha Sonic the Hedgehog. 'S dòcha Sonic the Hedgehog. Chan eil mi air Sonic a dhà fhaicinn, ach chòrd Sonic a h-aon rium. Cha do chòrd e rium gu mòr, ach chòrd e rium. Chòrd e rium, tha mi a' smaointinn, barrachd na gin de na filmichean eile air an liosta seo. Ach mas urrainn dhuinn rudan animated a thaghadh, 's dòcha Pokémon 2000, no. Tha sin doirbh oir an e film geama a tha sin, no an e film anime a tha sin, stèidhichte air an anime. Co-dhiù, no Final Fantasy 7 Advent Children, oir tha sin air a, thàinig sin a-mach o chionn bliadhnaichean a-nis, agus fhathast nam bheachd-sa tha e a' coimhead dìreach cho math. Ahead of its time, theireadh cuid. Ach co-dhiù. Tha sin dìreach math, b' e sin am film mu dheireadh a chunnaic mi aig taigh-dealbh ron Covid. Tha mi a' feuchainn ri cuimhneachadh dè am film a chunnaic mise mu dheireadh ron Covid. 'S dòcha gur e Dune a bh' ann, no rudeigin mar sin. Seo, agus am fear as miosa. Ò, chan eil fhios agam. Tha a' mhòr-chuid aca dona, nach eil? Ach, no, seo na chanas mi, right? A-nis, chan e film a tha seo. Ach, tha an t-sreath Arcane air Netflix air leth math, agus chan eil for agam mu dheidhinn League of Legends. Tha e cho math agus chan eil sgath agus agam mu dheidhinn an rud air a bheil e stèidhichte. So, mholainn sin gu mòr. Agus cuideachd an anime a rinn iad, tha mi a' smaointinn Netflix cuideachd, de Castlevania. Cuideachd air leth math. So, tha mi a' smaointinn, agus tha ceist inntinneach ann a shin, tric bidh daoine a' dèanamh filmichean de video games, ach dh'fhaodte really gur e, gu bheil iad nas, gum biodh e nas iomchaidh sreathan TV a dhèanamh, fhios agad. Agus sin na tha iad a' dèanamh an-dràsta le, dè an t-ainm a th' air, The Last of Us. Tha iad a' dèanamh sreath TV airson sin. Agus a' smaointinn air geama mar sin, tha mi a' smaointinn, well, ciamar a dhèanadh tu ann an uair a thìde gu leth? Cha ghabhadh, nam bheachd-sa, cha ghabhadh a dhèanamh. So, yeah, tha sin inntinneach. Bidh e inntinneach fhaicinn ma bhios barrachd is barrachd daoine a' dèanamh sin, fhios agad, a' cruthachadh na TV shows a tha seo. Ach Arcane, tha Arcane, chanainn gu bheil Arcane nas fheàrr na film stèidhichte air geama a chluich mi a-riamh, a chunnaic mi a-riamh. Dh'fhaodte gu bheil mi a' dìochuimhneachadh rudeigin, is toil leam an dealbh a tha sin. Ach Arcane. Arcane! Cho math. Chunnaic mi cho math 's a tha am beò-dhealbhadh ann an Arcane. Tha beò-dhealbhadh air animation, tha cho math. Tha e a' coimhead cho math, tha na cleasaichean gutha a fhuair iad dìreach air leth math. Dìreach, yeah, mholainn gu mòr e. Oh, an e ealain a tha sin den bhuidheann D&D? Seadh, seall, 's urrainn dhut fhaicinn, sin an character aice. Oh, mo ghaol oirre. Tha seo cho wholesome. Tha cho... Dè chanadh tu ann an Gàidhlig airson wholesome? Cha chanadh tu cosgach, no ge bith dè am facal a bha iad a' cantainn gun robh sinn a' cantainn. Right, okay, seo againn a-rithist, a chàirdean. Sin sin. Tha mi toilichte airson a' character a tha seo. Tha coltas gu bheil cùisean a' dol nas fheàrr dhi a-nis. Agus is toil leam sin. Agus tha e neònach, chan eil, agus is cinnteach cha bhi, mi air coinneachadh ris a' character, mar gum biodh, tha mi dìreach a' dol tro na stuthan aice, ach fhathast tha dàimh air a chruthachadh eadarainn, agus nach inntinneach sin. Ah. 'S ann inntinneach. Sin na bha mi ag ràdh. 'S ann inntinneach. Sgoinneil. Ò, coinneal eile. Agus eile. Agus bràth. Ciamar an do rinn iad e, yeah, sin e. Feumaidh gu bheil stocainnean a bharrachd agad a ghràidh na seo. Ò, dreasa. fon phort, fon leabaidh. Bras an shineach. Oops. Is lèine. Sin e fhèin. Maighstir Muc. Hoodie. Sin e fhèin. Sgarta. Sin e gur e falt a th' air an Spàinntis, tha mi gu slaodach ag ionnsachadh beagan Spàinntis. Agus airson sin a dhèanamh, tha mi a' cluiche an-dràsta air a' 3DS agam. Oh yeah, càit a bheil an 3DS aice? Tha mi a' cluiche Pokémon Y ann an Spàinntis. Feuchainn ri beagan ionnsachadh. Tha e a' dol ceart gu leòr. Sin aon de na h-adhbharan a tha mi gu mòr airson 's gum bi geama Assassin's Creed stèidhichte sa Spàinn. Oir tha mi a' smaointinn gum bi sin dìreach sgoinneil. Is ged ma tha ùidh agaibh ann an Eadailtis, 's urrainn dhuibh na geamaichean Ezio a chluich ann an Eadailtis. Agus tha fhios gun urrainn dhut cuid de na geamaichean Assassin's Creed a chluich ann an Spàinntis, ach tha mi a' smaointinn gum biodh e dìreach nas fheàrr nan robh e stèidhichte sa Spàinn cuideachd. Ooh. Nis, tha ceist agam, right? Dh'fhaodte gu bheil mi reading too much into it. Hello, George boy, ciamar a tha thu? Dh'fhaodte gu bheil mi reading too much into it. Ach tha dà set pyjamas an seo. Double bed a th' ann. Agus bogha-froise beag. Could it be? Ah, gu math, tapadh leat. Sgoinneil fhèin, math sin a chluinntinn. Tha mi fhèin a' dèanamh fiughair ris an deireadh-sheachdain. Oh, sin a chur a-steach an sineach. Sgoinneil fhèin. Agus sin a chur sìos an seo. Chan eil thu airson 's gun tuit coinneal air an leabaidh agad. Tha mi a' smaointinn gun tèid iad sin a-steach dhan taigh bheag. Right, chan eil mi a' dol a chur sin air falbh fhathast. Dìreach air eagal 's gu bheil nas motha ann ri thighinn. Nas motha? Barrachd ann ri thighinn. Cuiridh mi na bras air falbh. Tha mi a' smaointinn gum bi sin dìreach aon bogsa mar sin. Cluiche càraid Eadailteach agam, Assassin's Creed a dhà, ann an Eadailtis, air sgàth 's gun robh Eadailtis anns a' Bheurla cho dona is a ged na faclan a bhios iad a' glacadh. Oh yeah, tha sin a' dèanamh ciall, yeah. 'S ann mar nuair a bhios tu a' leughadh sgeulachd anns a bheil Gàidhlig, sgeulachd Beurla anns a bheil Gàidhlig aig cuideigin, agus tha dìreach fhios agad. Fhios agad, na fuaimean sin. Oops. Càit a bheil an cupa sin, eh? Well, dìreach aon toothbrush an-dràsta, so, dh'fhaodte nach eil, right, dè tha seo, an e geama a th' ann? Dè tha sin? Oh, mar ibuprofen. Sin ciallach agus feumail. Sin. Casad, casad, Outlander. Nis, cha tuirt mise gu, cha tuirt mi gu, is cha can mi gu. Nis, sgoinneil fhèin. Plasters an sin, 's dòcha. Ah, loofah. Okay. Cuiridh sinn sin an sin an-dràsta. Dè th' anns a' bhogsa seo? Sin airson a' chidsin. Sin an sin. Sin an sin. Oh. Tha mi an dòchas gu bheil i ceart gu leòr. Chan eil fhios dè cho feumail 's a tha e a thaobh slàinte is inntinn, a leithid de rud a bhith agad san taigh. Dh'fhaodte gu bheil mi ceàrr. Dh'fhaodte gu bheil mi ceàrr. Ah. Sgoinneil. Bin. Sgoinneil, sgoinneil, sgoinneil. Right, tha mi a' smaointinn gun tèid, is urrainn dha seo dol an sin. Tha mi a' smaointinn gu bheil seo airson a' chidsin, actually. Ò, tha bogsa a-staigh an sin. Bogsa nach do mhothaich mi, uill. Du, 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 du. Wee. Wah, wee, wee. Ok. Fàgaidh sinn mar sin e an-dràsta. Ò, bogsa a-staigh an seo, chan eil. Chan eil. Chan eil. So dìreach am bogsa seo. Is dè tha sin? Ò! Bidh thu a' cur sin faisg air an doras airson stad a chur air rudan dona, an e, caran evil eye. Dè mar sin? Dè sin? Ò. Sin agad e. Nach i a tha organised sna làithean, eh? An e geama? 'S e Metroid a tha sin. Ach dè fhèin? Tha coimhead, so GameCube, so bhiodh sin Metroid Prime, no Metroid Prime 2, ach an outfit sin tha coltas Metroid Prime 3 air, so chan eil fhios agam. Cuiridh sinn, mas urrainn dhuinn, bheir sinn pride of place gu Metroid. 'S fìor thoil leam Metroid. Sin sin. 'S e sin an geama a tha i a' cluiche an-dràsta, right? Stuthan ciùil, suas an seo. Oh yeah, tha againn ri àite a lorg airson seo, nach eil? Ah, okay, okay, okay. Ach, tha mi ag iarraidh Metroid. Tha fhios nach eil e a' dèanamh diofar sam bith. Ach tha mi ga iarraidh. Okay. Chan urrainn dha sin dol an sin, so an urrainn dha seo? Yes, oir tha i a' cluiche Metroid. Right, okay. Sìon eile san seòmar seo. Dìreach seo. Agus seall, tha seo, oh, tha mi toilichte às a leth. Oir tha space aice an seo, is gu tha room ann. Chan eil a h-uile rud aig cuideigin eile air feadh an àite. Right. Dà dheug an dol a chur. Taobh na leapa. Right, dìreach seo. Shaoil mi nach bi a h-uile, an e dìreach mise a bhios a' cumail a' printer air an làr? An e seo mar a dh'ionnsaicheas mi sin? Àraid. Co-dhiù. Air a' chidsin, dè tha ceàrr? Uill, tha sin ceàrr, agus tha sin ceàrr. Dè mu dheidhinn suas an seo? Oh, tha sin taghta. A rèir choltais. Sin taghta. A-nis tha luchag agam, dèanamh rudan car neònach. Ach, cumaidh sinn oirnn. Sin an sin. Agus an sin. Agus an soy sauce suas an sin. Sgoinneil fhèin. Bhithinn a' fuireach ann. Ah, uill, sin agad e, yeah. Bhithinn 's mi fhèin. Feumaidh mi aideachadh, is toil leam beanbag airson latha, chan eil fhios an còrdadh e rium a bhith a' fuireach ann le beanbag fhathast. Right, càit an tèid iad seo? A-rithist, a' taisbeanadh m' aineolas, dh'fhaodte. Yeah, cha robh mi den bheachd gun tèid sin ann. Right, okay. So, tha mi a' smaointinn gun a' chidsin leis a seo. Agus dh'fhaodte leis an rud eile cuideachd. Aye, aye, aye. Oh, well, cha robh còir agam gearan mu dheidhinn beanbags oir tha Logie Bear a' suidhe air beanbag an-dràsta, tha mi cho duilich, a charaid. An dà chuid gun robh mi, is gu mì-mhodhail mu dheidhinn beanbags agus cuideachd gu bheil agad ri suidhe air beanbag. Càit an cuir sinn seo? An sin? An seo? An sin? Nis, tha mise a' smaointinn gum b' e rud airson, is gu droch fhàileadh san taigh a bheag a bhiodh e. Oh, tha e a' dol an sin. Right. Okay. Tha iad seo dìreach a' dol air an làr. Okay. Chan eil mi buileach a' tuigsinn, ach chan e mo thaigh-sa a th' ann. Not my circus, not my monkeys. So, tha mi a' smaointinn gur e dìreach seòmar-leapa a th' ann a-nis. Suas an sin. Okay. D&D, a chàirdean, D&D, tha e dìreach cho math. Mura h-eil sibh air D&D a chluich, tha sibh air... Dè chanadh tu airson you're missing out? Tha mi a' smaointinn gur e sin a tha mi a' strì ri. Mholainn e. Canaidh mi mholainn e airson an-dràsta, is it? Tha fhios, bu chòir dha na brògan a bhith air sin. Ach chan eil sin na tha mi a' dèanamh, a chàirdean, okay? Beagan avant-garde anyhow. Is chan eil mi a' faireachdainn dona a bhith a' cantainn avant-garde sa Ghàidhlig, oir chan e facal Beurla a th' ann co-dhiù. Right, càit an tèid an iPod a tha seo? Ah, air an deasg. Nis, saoil an urrainn dhomh dealbh air choreigin a chur air an easel a tha sin. Tha mi dìreach a' dol a thoirt sùil mun cuairt, faic a bheil dealbh ann. Okay, coltas nach eil. Tha mi cho brònach gun do chaill sinn an cat. An cat a b' àbhaist a bhith suidhe aig an deasg. Phoenix. Ainmhidheach. Making this my art space. Sgoinneil, tha mi cho toilichte. Fhuair mi achievement an sin, den ainm Neo-eisimeileachd, Independence. Seo sinn. Okay. 2015. Ooh! Tha e nas làn na bha. A bheil cuideigin a' gluasad a-steach còmhla rinn? An e sin na tha tachairt? Ah, seo cho exciting. Agus an t-uisge ann a-muigh sa gheama. Chan eil ann an Dùn Èideann, tha e fada ro bhlàth ann an Dùn Èideann. Ò, stoirm ann. Nis, dè th' againn an seo, eh? An e cinema ticket no gig ticket a tha sin? 'S toil leam sin, mas e. Dè na rudan a th' againn an seo? Sin a' coimhead mar The Sound of Music. Leabhar mu dheidhinn musicals? 'S toil leam an neach a tha seo. Dune. Ah, sin e. Filmichean. Tha dèil air filmichean, agus dè sin? Chan eil. Okay, okay, tha sinn ag ionnsachadh mu dheidhinn cuideigin ùr. Laptop eile. Ò, aig seall, tha sofa aca a-nis. Cushions. Sgoinneil fhèin. Coltas Blu-ray air sin. Girl with the Dragon Tattoo, 's dòcha. Jaws. Ò, a chàirdean, tha mi air bhioran. Ò, inntinneach. Saoil an ann airson D&D a tha sin? 'S dòcha nach ann. Dè sin? Leabhar air choreigin eile. Handmaid's Tale. Well, exposure, geama, cò às a tha sin? Nuclear Narwhals. Chluichinn Nuclear Narwhals. Airson na lusan. Ha. Is poster air choreigin an seo. Anti-Hero Season 2. Okay. Coasters. Tha iad cho bòidheach. Is dè seo? Godzilla. 'S toil leam na filmichean seo. Nis, dè tha sin? Beachdan aig duine sam bith? An e gunna? Beachdan sam bith, fàg sa chat no sna comments iad. Dè sin? Godzilla eile. Alfred Hitchcock box set. Girl with the rudeigin tattoo. Ooh, 's toil leam sin. Girl with the other. Is ged na trì rudan. Dè seo? Chan eil fhios agam. Is there some plantais? Back, oh, soil. A bheil gàrradh againn an turas seo, a chàirdean? Dè do bheachd? Dè ur beachd? Còir dhomh ràdh. Is toil leam cuideachd mar a tha, okay, okay, okay. Mar a tha na roghainnean a rinn mi an turas mu dheireadh, caran mar a thachair leis an seòmar leabaidh anns an dachaigh cloinne agam mar gum biodh. Na roghainnean a rinn mi sa level mu dheireadh, tha iad sin air buaidh a thoirt air is gu sgeadachadh an àite an turas seo. Oh, oh. Dìreach mar a bha mi an dòchas, a chàirdean. Dìreach mar a bha mi an dòchas. Agus tha coltas ann a-nis. Dìreach coltas. Chan eil mi airson a bhith connspaideach. Ach tha coltas ann, tha mi a' smaointinn gun urrainn dhut a leughadh mar gur e boireannach eile a tha a' gluasad a-steach còmhla rithe. Agus cha robh mi an dùil gum biodh an geama seo queer, ach tha mi really, really an dòchas gu bheil. Ò, chuir iad fear eile. Ah! Ò, mo chreach. Right, okay. Cùm ort, Robbie. Okie dokie. Seòmar leapa. Well, cha robh mi ceart a thaobh dà pairs pyjamas, ach tha a-nis. Agus tha dèideag aice cuideachd. Ah, tha Maighstir Muc agus Maighstir Tìgear againn a-nis. Agus tha seo, tha mi air bhioran. Is fìor thoil leam an geama seo. Ò, mo chreach. Ù, 's toil leam an dreasa sin. Agus na briogais ghoirid sin. 'S cha can mi gu mun a' bhra, bhiodh sin car àraid. Ò, mo chreach. Anti-hero. Chan ann. Tha system againn. Chan ann. Tha e gu math dèidheil air anti-hero. Agus nach eil sinn uile, a chàirdean. Oops. Cha robh mi airson sin a dhèanamh a bharrachd. Is toil leam na dreasaichean aice. Agus tha hangers aice airson na dreasaichean. Sgoinneil fhèin. An e walkie-talkie a tha sin? Walkie-talkies aca. Ò, mo chreach. Goals. Hashtag relationship goals. Is toil leam an lèine sin. Ah, bhobh. Yeah, no. No. Is toil leam seo. Gu mòr. Right. Còta, sgoinneil. Càit an tèid seo? Sin ceist a th' agam. A-steach an sin. incense. Ah. Sgoinneil. Brògan, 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 brògan. Gu dìon na brògan dannsa. A' gnothach idir, idir dhomh. Baga. Saoil am bi fhios agad leabhar aice de dhealbhan cuideachd. Tha e dìreach cho ceart còmhla, a chàirdean. Ah, yes, sin na shorts cuideachd. Mura h-eil walkie-talkies aig mi 's mo bhràthair, chan eil mi ag iarraidh. Air an làr, coimhead math dhomh, yeah. Tha mi dìreach a' cur a h-uile càil air an làr an toiseach gus an urrainn dhuinn an uair sin rudan a ghluasad. Agus 's e sin a bhios mi a' cantainn san taigh seo cuideachd. Eek. Right, okay. Uff, duilich. Chan eil fhios carson a thuirt mi duilich ris a' gheama. Na faighinn. Na dreasaichean seo. Chan eil mi riamh air a bhith ann an dàimh, mar relationship, mar gum biodh, le cuideigin a bhiodh a' cosg na h-aon seòrsa aodach rium fhèin. Agus feumaidh gu bheil sin inntinneach. 'S dòcha gur e inntinneach am facal ceàrr. Dìreach diofraichte. Dhòmhsa. Feadh na tha mise a-nis diofraichte do dhuine sam bith eile. All the usual caveats. Heteronormativity and all that. Chan eil fhios agamsa a bharrachd carson a chuir mi a' ghutha sin orm. Sin sin. Brògan, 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 brògan dannsa. Brògan, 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 brògan. Feumaidh dhàsan dol air an leabaidh, chan eil àite ann. Dhà, fiù 's. Right. Aodach seo. Ò, tha mi cho toilichte dhi. Tha coltas gu bheil i ann an àite fada nas fheàrr, mar gum biodh, gu bheil cùisean nas fheàrr dhi. Ò, càit an do chuir mi na PJs aice? Och, uill. 'S dòcha gu bheil dìreach briogais aice. Cha tèid sin suas an sin. Tha mi an dùil gun tèid sin air sgeilp no rudeigin. Cha tèid, tha coltas. Cuiridh mi an sin e ma-thà. Leithid sin. Agus sin an sin. A bheil space ann airson peann? Tha. Sin sgoinneil. Baga. Cuiridh sinn sin an sin an-dràsta. Tha ùidh agam. Tha fadachd orm fhaicinn càit a bheil còir na walkie-talkies a bhith. Like, am bu chòir dhaibh aon a bhith san seòmar-leapa agus aon an àiteigin eile. Chì sinn, chì sinn nuair a dh'fhaicas sinn sin. Right. Chan eil sìon a-staigh an sin, tha sinn. Okay, sa chidsin. Tha sin feumail. Ciamar nach robh seo agad mar-thà, a charaid? Oh, agus tha iad air rudan a chur ris. Oh, sgoinneil, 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 sgoinneil. Yeah, an ann airson rìs a tha sin? Agus sin. Ah, mugaichean. Grater, ah. Tha dìreach a h-uile càil eile a dh'fheumadh. Seall cho mòr 's a tha soy sauce aice. 'S toil leam sin. Oh. Tha mo chridhe làn. Is dè tha sin? siud. Chan eil sin a' dol an sin. An tèid sin a-steach an sin? Sgoinneil. Sin thu. Sin thusa cuideachd. Sgoinneil. Sin a h-uile rud a-staigh an seo. Sure. Oh, aye, na rudan a chuir mi dìreach air an làr, yeah. Uill, càit an cuireadh tusa? Oh, an e coffee a tha sin? No, chan e. Okay. Well, a-staigh an sin. Seòmar-leapa. Okay. An e sin? I guess. Agus iad seo cuideachd. Ach tha iad a' dol còmhla, nach eil? Oh, sgoinneil. Sin an sin. Sin an sin. Ach air an deasg. Okay, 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 okay. Oof, okay. Bidh mi mionaid leis sin. Nis, 's dòcha gun tèid seo a-staigh an seo. Cha tèid. Sgoinneil. Oh, sticker. Nach buidhe dhuinn. Green thumb. Find a place for each plant. Well. Right, a bheil sinn a-staigh an seo? Chan eil. Dè bhith a-staigh an seo? Chan eil. Agus a-staigh an seo. Tha e uabhas. Sgoinneil, okay. Baga sa phreas, 's dòcha. Chan eil na brògan a' dol an sin. 'S chan eil a' bhaga. 'S chan eil a' walkie-talkie. 'S dòcha. Ò mo chreach, tha sin cho cute. Tha sin cho... Tha iad ri taobh a chèile, a chàirdean. Chan eil feum sam bith aca air walkie-talkies. Tha cho cute. Ò mo chreach. Mo chreach. Ò, sgoinneil. Sgoinneil. Okay, seo an nì mi. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil seo ciallach. Ach. Yeah, rùm buileach gu leòr ann. Sin sin. Feumaidh mise falbh ach math d' fhaicinn. Tìoraidh, tìoraidh, luchd a' bheir. Crìochnaichidh sinn nuair, really, dìreach nuair a tha level a seo deiseil. Chan eil fhios am bi sin deireadh a' gheama, no ge bith dè, ach sin nuair a chrìochnaicheas sinn an-diugh. Agus taing mhòr airson a bhith nam chuideachd a rèir an rud san oisean, tha ceathrar agaibh a' coimhead an-dràsta, agus tha fàilte oirbh uile. Let's see. Deiseil. Okay. Sin gur e dìreach an type. Yeah. Dìreach an type beag. Right, okay. Dè nì sinn ma-thà, a chàirdean? Sin suas an sin, nì? Sin seo sìos an seo. Oh, tha sin tart an sin. Sgoinneil. Sin sin. Seall an sticker. All those drawers filled up quickly. Agus stadaidh sinn an sin, a chàirdean. Taing cho mòr airson a bhith nam chuideachd airson episode eile de Chluicheamaid agus fuasgladh eile. Ach cha bhi mi mun cuairt an ath sheachdain, tha mi a' siubhal an ath Ardaoin. Ach dh'fhaodte an t-seachdain às dèidh sin, air neo ma gheibh mi cothrom aig àm air choreigin, gun till mi agus an cuir sinn crìoch air fuasgladh. Tha mi a' faireachdainn mar gu bheil, feumaidh gu bheil sinn a' faighinn faisg air crìoch a' gheama. Chan eil sinn ro fhada air adhart bho 2015. Ach aye. Taing cho mòr, a chàirdean, mar as àbhaist airson a bhith nam chuideachd, air a bhith na thlachd, beagan Unpacking a chluich còmhla ribh an-diugh. So tha mi an dòchas gu bheil sibh uile slàn agus sàbhailte sna làithean àraid seo. Agus chì mi, mura faic mi ron a sin sibh, chì mi ann an cola-deug sibh. Cheers an-dràsta.